Widih, truknya sudah siap teman-teman. Kira-kira truknya membawa apa ya? Truknya keren ya teman-teman. Warnanya hijau sama merah teman-teman. Wah, keren. Wah, membawa hewan teman-teman. Ada dinosaurus, ada singa, badak, ada apa lagi, jerapah teman-teman. Wah, mantap teman-teman. Ayo teman-teman, kita masukin hewannya ke dalam truk. Wow, wow, wah, udah masuk semua teman-teman. Mantap. Sekarang kita nyalain lagi mesinnya teman-teman. Let's go. Kita berangkat teman-teman. Semoga selamat sampai tujuan teman-teman. Wah, wah, wah. Jalannya banyak lubangnya teman-teman. Wow. Hati-hati ya. Wah, mau melewati tanjakan teman-teman. Semoga kuat ya teman-teman. Wah, tanjakannya tinggi sekali. Wow, wow, berhasil teman-teman. Wah, wah, berhasil. Wah, hebat. Wah, truknya kuat sekali ya teman-teman. Sedikit lagi sampai teman-teman. Yeay, udah sampai teman-teman. Mantap. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Semoga video ini bisa menghibur kalian. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum.